Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Hisham bin Ammar. Haddatsana Hisham bin Ammar qala haddatsana Ibrahim ibnu A'yun. Haddatsana Ismail bin Yahya Asy-Syaibani an Abdullah bin Umar bin Hafs. An-Nafi'in an Ibnu Umar qala kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fi ba'di ghazawati ing dalam sebagian pira-pira perange Kanjeng Nabi atau jihate Kanjeng Nabi. Pamarra mongko liwatan sapa Kanjeng Nabi bi kaumin kelawan ketemu siji kaum, siji kabilah, cara riyen siji kabilah. Faqala mongko dawuh sapa Nabi, manil kaumu. Maniku sapa al kaumu te kaum iki. Kowe iku kaum ndi? Maksudé kowe kabilah ndi? Faqalu mongko padha matur sapa kaum, nahnul muslimun, nahnu te kita niku al muslimun, anu tiang-tiang sing pun Islam. Wa mra'atun hale uta ana wong wedok iku tahsibu iku lagi ngurupna sapa imro'ah. Cara kuno ngurupna didamoni disebuli. Tahsibu hale ngurupna sapa imro'ah tanuraha ing pawone dapure imro'ah. Ngurupna pawon lho cara kula pawon sing di gene gandang lho cara mriki. Kereng ya pokoke mboten. Lah niki cara bahasa Indonesia dapur iku sak kawasan jenenge apa? Dapur sing murup jenenge kompor angel saiki nerang. Masalah maksudnya cara Jawa pawon niku sing tinggi napa? Luweng. Ayo. Pinter betul bahasa. Oh bagus Mbak Pia. Wa ma ahalan iku setengah sang imro'ah. Wa ma ahalan iku setengah lan iku sertani imro'ah. Ibnu nute anak cilik, anak lanang cilik laha kedue imro'ah. Fa idzar tafa'a moko nalikane bulat-bulat apa wahajut tanuri apa bulatane kluweng pawon wau kompor utawa napa dhisik ana kompor kok dibantah dhisik tanah hat mongko mire sapa imro'ah di kelawan gawa ibnin dadi digamoni diurupno nek bulat-bulat terus anake disingkirno fa'atat mongko nekani sapa imro'ah Nabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat mongko ngucap sapa imro'ah anta Rasulullah. Anta ana ta jenengan iku Rasulullah sing kang aran Rasulullah. Napa jenengan sing diarani Rasulullah? Kala dawuh sapa Nabi na'am ya sing Rasulullah iku aku. Ya pancen boten jumbung, kok Nabi ketara banget paling ganteng, paling sedes. Ora mungkin wong elek bisa kok anta napa Rasulullah. Wong jeneng Nabi ganteng tenan. Dadi wong kafir lah niku sing ora iman lah ngerti nek jenenge Muhammad sing iku. Dadi wong ketor banget. Ora mungkin lah liyane. Gak usah guyu kan tenang. Dadi jenenge Nabi niku ketor banget. Malah nek cawe iki rasa takok di sing Rasulullah langsung goleki terus anta sing Rasulullah. Tapi jawab napa kola? Nah, maksudnya ra ngarah keliru Bilal darani sinten Rasulullah. Kola dawuh sapa imro'ah. Biabi anta wa ummi. Biabi demi bapak ingsun anta wa ya panjenengan wa ummi lan demi ibu ingsun iki bahasa Arab. Ora usah dimaknani niki ngoten mawon. Ale sapa? Pertanyaane ngeten. Ale sana ta ora ana sapa Allah iku di arhamir rahimin. Kelawan zat sing paling welas. Niki dawuh cawe itu. Bukankan Allah niku zat paling arhamir rahimin, zat paling welase welas. Pokoke zat paling spesial, paling rahman, paling rahim. Iki jiwa tenan kowe sampai kalah mbek wong wedok iki. Nek kalah berarti rugi Islam mulai bayi, kalah mbek cawe wedok sing lagi napa? Islam. Itu sudah bisa muamalah dengan Tuhan. Sudah bisa mensifati Tuhan secara baik. Kowe Islam mulai cilik nyifati pangeran. Gak pati bener. Pangeran kok klaster kok nyaur utang, kok nyelesaino kasus. Kala dawuh sapa Nabi bala ya Allahu arhamur rahimin. Terus kala takok sapa imro'ah. Awale sana ta ora ana sapa Allah bi arham lan zat sing luwih welas, luwih apik. Di ibadihi lan pira-pira kawulane Allah. Minal ummi dibanding seorang ibu biwaladiha kelawan anake ummi. Bukankan Allah itu zat paling welas, paling kasih dibanding mbok ning anake. Terus kala jawab sapa Nabi, bala iya. Jare Nabi ya Allah luwih welas timbang mbok ning anak. Iya jare Nabi. Kala dawuh sapa imro'ah. Fa innal umma mongko sak temene ibu iku latulki iku ra bakal numibakno sapa ibu waladahe anak ibu finari ing dalam neraka. Niki dene itu luar biasa cara mencintai Tuhan. Kalau begitu, kalau Allah tuh luwih welas tinimbang mbok ning anak, padahal seorang ibu ra bakal nyeblokno anak ning neraka niku. Berarti Allah wasine ra ngarah nyeblokno kuwe ning apa?
neraka. Mulane hadis iki tak gowo niki hadis bisyarah tenan. Lho itu hebat betul nih seorang perempuan yang baru Islam, dia bisa menyimpulkan Tuhan dengan sifat yang luar biasa. Dia bisa mengkiaskan. Lho iku Kanjeng Nabi didikte, ditakoki. Nabi jawab bala-bala terus. Dia nyimpulkan, padahal seorang ibu tidak akan membuang anaknya di neraka, di api. Ini terus fa'akab sudah. Mongkos bersungkur maksudnya. Fa'akab baru Nabi nangis ngantos duwilok-dilok, ngantos bersungkur sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yapki ingkang nangis sapa Nabi. Mari kula suwun nggih jenengan nyifati Allah niku sing tenanan. Jangan hanya napa cara saniki niku abang-abang lambe ngampun. Memang kita itu harus nyifati Allah sing tenanan. Mulane kula maca hadis ini, terus niki kula suka buka timah. Hadis yang saya baca ini hadis Ibnu Majah, termasuk al-ahaditsus sittah sing mu'tamadah indal ulama. Jadi hampir semua ulama itu menyepakati hadis yang dipakai satu itu Bukhari, Muslim, ketiga itu Abu Dawud, keempat itu Tirmidzi. Itu urutan yang dipakai banyak ulama. Kalau baleni malih, sampeyan nyerang rapal urute. Wong ngaji sampean kudu lonon kan yo. Kudu ikhlas ya. Siji niku Bukhari, Ashaful Kutub baca kitabillah napa? Bukhari. Niku sing mujmalah. Terus nomor kali Muslim. Nomor 3, 4 itu untuk ulama rada bilang. Tapi rata-rata bilang nomor 4, nomor 3 itu Abu Dawud, nomor 4 apa? Tirmidzi. Terus nomor 5 itu Nasai, terus nomor 6 itu Ibnu Majah. Jadi kitab yang saya bawa ini kelas mainnya paling rendah, nomor 6. Tapi termasuk kitab Sahih yang diyakini banyak ulama ini. Malah ini tak baca arang-arang. Ya cuma kalau sering sinau akhir-akhir ini sering sinau kitab ini, mereka Bukhari Muslim kalau sinau ini Tirmidzi Abi Dawud yang pun sering kalau sinau ini. Terus kalau sering sinau kitab ini kok ana cerita niki, kalau seneng saya itu betapa mencintai Tuhan itu ora kudu dadi wong alim ngalaman. Cukup damel satu perbandingan. Sing neng sekeliling kita. Ini kados niki seorang ibu niku ketemu Rasulullah, dia pas ngurupno pawon, ngurupno napa cara mriki? Apa keluang wah. Wah niku tiap genine bulat-bulat itu dijauhkan anaknya. Tiap bulat-bulat dijauhkan. Ketemu Rasulullah tanya, "Ya Rasulullah, bukankah Allah itu zat sing arhamur rahimin?" Jawab Nabi ya. Bukankah Allah itu lebih arham, lebih welas dibanding ibu ning anaknya? Jawab Nabi iya. Lalu seorang ibu itu tidak akan nyemplungno anaknya ning neraka. Itu Kanjeng Nabi nangis. Karena kenapa Nabi nangis? Karena Nabi itu harus. Jadi Nabi sendiri itu tidak pernah bayang, nona Allah bakal nyemplungno kawulane ning napa? Neraka. Dan Nabi harus menjawab sekaligus, kenapa tetap harus ada yang masuk neraka? Terus Nabi akhirnya nanti menjawab, ilal marid al mutamarid. Itu saking delodoke wong, kon mlayu kok geni marah diparani, paham ya? Jadi intinya walhasil nek ana pun neraka berarti marani napa? Geni. Alhamdulillah kula pun menjauh. Paham kan ya? Jadi kan ampun neraka aja nyalano aku, paham ya? Tapi yo tenang ae. Jadi ora bakal selawat. Nek wong iman ora bakal apa? Ya kan 100 tahun itu lumayan. Gak kuat. Di pulau punya cerita gini itu banyak sekali. Itu Rasulullah itu sampai nangis-nangis. Karena seneng cara nyimpulkan si perempuan ini seneng. Cara mujinya perempuan kepada Allah ini seneng apa? Seneng sekali. Pulau nggih nate Rasulullah ini kita Ihya dan kita Roja. Niku walian, Nabi guyu, jadi boten nangis tapi guyu. Gara-gara ada seorang lelaki tanya, "Ya Arab gitu, ya Rasulullah. Nanti kalau saya mati itu yang ngisap siapa? Yang ngaudit amal saya itu siapa?" Ya berkata Nabi lucu. Ya Allah. Binafsihi am bimalaikatihi. Allah dhewe sama malaikat. Jadi lucu tak ada. Jadi Nabi Allah dhewe langsung guyu. Wah, idan akhlak. Kalau gitu aku bejo. Senang nak urusan Allah dhewe. Wong apik aja. Lucu. Jadi idan akhlak aku seneng nak urusan Allah langsung dibang mek napa? Malaikat. Mergo Allah apa? Apian. Allah ora tau tak kei apa-apa kan Nabi mulai cilik rumah kula. Jadi pokoke dekne nyifati Allah seneng dekne. Mulane kula lah yo gak salah tapi masalahnya kowe sing ngisap malaikat lho kan. Iku perkara. Jadi sebetulnya malah prospek nak sing hisab Allah napa? Ya, Mbak. Lah iya. Wong pangeran apik-apik itu. Sampeyan tak critani, suatu saat Nabi Ibrahim niku ana wong tukang zina kon mateni, ana wong tukang begal kon mateni. Walhasil semua orang yang jahat itu kon mateni. Usul ning pangeran ngono. Dari pangeran, suatu saat walhasil ini cerita tentang hikam. Jadi Nabi Ibrahim diangkat di alam malakut karena dia seorang Khalilur Rahman.
Terus tidak melaku pengiran didudono wong mabuk, wong macam-macam. Him cara kowe iku piye? Gusti, mereka itu makan dari rezeki engkau, tapi mereka mabuk zina. Bunuh saja. Pengiran dipateni. Ketemu bajingan yang ngoten. Diapakan ini? Bunuh saja. Mangan rezeki jenengan kok jadi bajingan jadi macam-macam. Suatu saat selang beberapa tahun gitu Ibrahim pangeran nyata. Anak sebelah Ismail. Gusti, Gus Putih ini samrotu fuad ini buat saya kan jumlah. Lho kok dhisik ngongkon aku kon mateni aku ora mikir, kayak tak kongkon mikir. Zaman kowe usul ngomong tak kon mateni ora tak pikir, saya ngongkon kowe kok pikir. Ya mur Gusti ben pikir gini. Bareng dia tetap nangis karena Ibrahim itu udah bisa mungkiri tersiksa karena harus sembelih apa? Anak. Saya ada pangeran. Loro sih, sakit Gusti wong kok sembelih apa? Anak. Loro aku sih. Itu sing gawe aku kowe enak kowe usul kon mateni. Rumah sama aku gak loro pas kowe usul kon apa? Mateni. Paham? Itu betapa cintanya Allah. Lha sing glocok mau bar bajingan ra tobat ngono mlebu neraka dhewe rasa dilebokno. Normalnya itu Allah itu udah akan memasukkan hambanya ke neraka. Ini cekel ini hadis sahih paham ya. Normalnya Allah itu udah akan nglebokno hambane teng neraka. Mulane dari Arabi wau bareng dikandani sing isap apa senenge ra kasar. Ikan aflah. Kalau gitu kula bejo. Kita kok ibadah nyerah, lho kowe iso nyimpul ngono, anak malaikat itu sakit salah. Modele itu kedaman. Tapi nak awal itu baik-baik saja. Itu panjenengan piye terus bareng orang itu mirip kodon sahabat-sahabat. Jika kamu ingin melihat ahli surga ya orang itu. Dia cara nyimpulkan Tuhan itu benar. Cara menyimpulkan Tuhan apa? Benar. Sampai ngaji mulai cilik nyimpul pengiran ra bener. Kok kakean nafsu, kakean proposal paham. Jongo jadi wong soleh, bareng jadi wong soleh, pengurus masjid, tukang itikaf, gak cukup. Ya soleh ya populer, ya soleh gitu apa? Populer, laris pengajian ning dindi. Bareng populer rapati duwe ora cukup nah. Gusti kula populer atau enggak duwe. Bareng duwe akeh tapi mosok bojo kula sitok. Mulai kepengen wayo macam-macam. Iku sakit warga, Pak. Orang anti dosa di keluargane napa? Karena cara berhubungan dengan Tuhan itu Tuhan di pulau Soro, Pak. Tuhan di pulau, mestinya orang usah ngono hubungan dengan pangeran orang usah ngono. Wong kula sing alim ngeten ora tau ben di santri ora kepengin di umat. Pokoke wong alim juga dimulang-mulang. Soal be pangeran dikirim wong ora jelas-jelas ya alhamdulillah, jelas jalan. Saya kan tidak punya urusan dengan jenengan. Tugas mulang itu perintah Allah teng kula. Jadi saya tidak punya urusan dengan jenengan. Kalau saya punya urusan dengan jenengan mesti kecewa karena saya mungkin nuntut. Itu bodoh sekali saya. Bodoh karo Islamanya dan paham. Nah, gua boten ate nuntut. Ora ben kenal, ora ben nuntut. Lalu kalau tak kau ibadah yang solusinya ikhlas itu biasa. Gampang solusinya ikhlas. Aku nak mulang tak ngamal itu dicatat pengeran. Jadi bodoh sekali kalau saya minta dicatat yang ngaji saya itu bodoh sekali. Catatan mereka itu blogger. Aku kadung ngamal ini. Dia pengeran harus nyatet ya mah. Jadi rasa saya ini buat catat. Kue nak nuntut lebih makhluk berarti kue sirik. Kue mulang demi pengeran. Kok opai nuntut nih? Makhluk itu bodoh sekali. Tapi ya angel kowe. Yo malah ikhlas itu gampang, malah angel kan untuk makhluk. Misal duwe kadang di urusan dhewe. Yo kadang ben ngekeki ra duwe, sing duwe urusane akeh. Malah bento. Yo wis meneng ae biasa wis koyo ora. Jadi ikhlas itu hal yang mudah. Malah kalau nanti maca tentang satu hadis sahih, iku kula maca nu harus betul. Ketika ada seseorang yang tidak ikhlas, ngamal demi manusia, misalnya kalau ngamal demi ruhin, demi sofa, demi wong ra jelas-jelas. Itu kata Tuhan di balik bilik kamar, misalnya di musola ini ya di balik hijab. Cara orang Arab nak darah ini di hijab. Itu dari pengiran ngomong ngeten, ngedikan ngeten. Ja'al tani ahwanan nazirin. Saya baca kitab ini di kitabnya Abdul Qadir Al-Hunyah. Abdul Qadir itu tempat ngarang kitab paling populer dan dipakai semua ulama itu Al-Hunyah li Thalibil Haq. Kebetulan saya punya naskahnya banyak. Dan paham saya. Ini tahadus bin Ni'mat. Saya punya naskahnya banyak dan paham. Saya paham itu sebetulnya ya tempaan. Dulu orang pati usul, ya rapati paham. Usul paham. Nah itu ketika saya ngamal misalnya demi Ruhin, demi Mustafa atau demi yang ngaji saya itu Tuhan itu di balik hijab itu dawuh ngeten. Ja'al tani ahwanan nazirin. Cek tegane kuwi, dadekno aku zat paling ora penting. Ahwanan nazirin itu penonton paling tidak penting. Bagaimana mungkin saya mengkasih ilmu, yang ngasih kesempatan, yang ngasih oksigen, yang ngasih semua fasilitas, lalu kamu memandang saya zat yang paling tidak untuk kalau mau turun wae. Mulane kula ngakoni tenan. Jatuh gede nyen wali tenan. Maksudnya
Dia cara pandang itu sederhana, tapi mudah memahamkan. Malah kita paham, no, maksudnya kowe kudu tak ulang aku, maksudnya sampean kudu syukur. Lah salah merang alim, Mas. Kowe kudu siap tak pukrul. Kalau ngaduk pukrul di bantah itu, kalau nak tahu itu malah ramulan. Mulai dari bojo kula wis aku jenengan birullah kok kaya mulan. Dari bojo kula tenan hakon. Bojo kula nganti meneh. Dosane jenengan mesti tak wis ramulan. Wong sampean misale wayah lae tetep tak arani wong alim Gus cuma dosane jenengan ramulan. Ya dia cara berpikir sederhana. Dia tahu betul kehidupan saya itu rawong dunia. Jadi dia itu ya kadang-kadang janggal dia sesadar-sadar aku rawong dunia itu dia. Kalau sinau tangi turun nganti turun nah, itu kan nggak kebayang cara urip kan. Kalau mboten pegatan pun sah itu. Oh ini apa bocor kula dari kesulapan bocor ning sedan 9 kilo bikin kula. Ya berangkat dengan terotang bentar-bentar. Jangan. Yo ora kok pakaiane ra seneng tenan. Pokoke wong ulama. Ngrono wis nutupi aurat wis seneng. Aku ora modal. Ana ulama kok delok bojone seneng amplop abang utawa ijo seneng ora ulama. Ora ulama ora yang nutupi aurat yo seneng. Paham ya? Iku selera ulama. Ulama kok diselera. Wah, pas lagi kira ngene ora ulama, maklar paham. Ulama cara pandang pokoke nutupi aurat. Awarai we, jadi mental ulama itu beda dengan mental maklar. Ya ulama sing enggak pegatan tuh jarang. Saya ini syukur sekali. Saya ini di bojo gue syukur. Imam Sibawa itu tiap hari itu nulis kitab. Nulis ngarang. Padahal saya itu ganteng. Sibawa artinya apel. Saking halusnya kulite, udarane napa Sibawa. Wonge walusan. Suatu saat bojone ora tau dikeloni di barno wae, pokoke dingin saja. Terus Imam Sibawa pas di pasar mau beli kertas, dulu enggak ada toko orang pasar. Tapi dobong kabeh karena dianggap problem yang marai gak harmonis iku mergo teko golek kitab. Kitabnya digilirnya susah. Bareng diobong mbek bojone Imam Sibawa mulai nyongkone bojone kan tambah harmonis mergo problemnya sudah dibakar, malah dipegat. Habis itu Imam Sibawa. Itu banyak ulama-ulama dulu itu bojone itu kalau enggak hati besar ya pegatan tenan. Imam Ghazali itu ketika jadi rektor di Madrasah Nizamiyah itu beliau jadi rektor. Dihormati, digaji rektor. Terus dia lama-lama mikir ya Allah. Saya ini alim kan untuk nyari ridhone jenengan. Kenapa dapat ini? Orang menghormati saya, menggaji saya. Jangan-jangan upah saya ya ini. Saya buktikan ya Allah bahwa saya nyari ridhone jenengan bukan karena ini. Semingkat ning alat. Mau betot dom kalian timbo, paham kan? Betot dom. Muridnya ada sing bedaplek kaya rutin tak kok. Ya Imam Ghazali, jare ra gopo cek godom mbek timbo. Jadi ada kira kira. Wene telek. Jadi Imam Ghazali jabe nak. Aku ning alat engko. Saiki ra iso kene. Ora jane kepen minggat ning alat, tapi malah suwe Cina to. Mung alat saiki HP sing nguasai malah non muslim. Dan saiki ra iso minggat nang putih. Alat, malah tengene tiyang sawet-sawet suwe wong sakniki. Aku nggawa dom perkara mau aku butuh salat. Jadi nak sarung kusuwe tak dom-domi iki. Saat mbok, butuhku mau wudu. Jadi kebutuhanku mau wudu besok. Terus minggat. Minggat niku bertahun-tahun terus ngarang Ihya. Mulane kula yakin umpama Imam Ghazali niku urip saiki ora disenengi tanggane. Perkara diundang-undangan ora tau napa. Apa saiki ae di SK Budet aman deh. Wong dewa-dewa anu Ihya, cara menangi ya ora seneng. Perkarane ra ngaraken nek budak ning Wali Matul. Ora ngarah. Lalu itu bareng dia ngarang Ihya, kitab Zuhdi. Kitab-kitab tentang uzilah, tentang apa itu. Ya sudah terjadi gitu sampai. Jadi yang lucu karena dia pernah rektor, pernah populer. Dia yang namanya wong soleh yang meninggal di seputar masjid. Makanya di daerah yang tidak dikenal. Tahu saya tengah alat, wahai Jumatan, dia Jumatan di Jami' Damaskus. Pas Jumatan itu dia semojok. Ya orang nggak tahu kalau itu Imam Ghazali. Karena dia kayak orang awam mojok. Beliau khotibah itu menyitir menurut Imam Ghazali. Mereka Imam Ghazali populer sekali. Seorang khotib saja mengutip menurut. Ya dia ini makmumnya sing godom nih, sing pojok nih. Imam Ghazali. Terus dia merasa tidak aman. Kalau minggat di kawasan sini tidak aman karena si khotib mengutip sekolah Imam minggat menang. Ya sudah begitu kehidupannya ulama-ulama. Ya balik malah dan bojo. Orang pegatan perkara bojone dinyali tenan. Tak kok iki ya, ora pegatan. Jadi bojo. Pokoke dene ra pegat aku alhamdulillah. Gak diurusi lah.
Tapi memang orangnya alim betul kok sampean sampean pegatan kan ono pengaruhe. Orang alim wae ora hormat tuh, ora oleh dosa ne. Awang alim mangsa, alim kaliber to lho sing kaliber tenan. Paham terus niki cerita nggih jenengan. Jadi jenengan cobalah sakniki mumpung wulan Ramadan. Coba cintailah Allah itu dengan cinta yang sejati. Dilatih dari reputasi Anda. Kulo nu tak latih nganti sakniki ini kulo dijajah hizib Nasr itu karangannya Sayyid Syekh Hasan Asy'ari. Itu hizib paling populer di kalangan santri. Itu saya punya ijazah dari kiai-kiai top termasuk dari bapak saya. Itu tidak pernah saya baca. Bukan karena saya sombong, saking saya ingin melatih tauhid. Yang ngarang juga sudah tak fatihai. Maaf saya tidak baca ini terpaksa karena saya ini ulama, saya harus menjaga 1-2 hal. Perhitungan saya sederhana. Kalau saya sering baca hizib dan kemudian saya hidup, padahal kabari, mboten pura. Jadi nak kiai iku jare dijajal di santet. Kabare nak kiai jajal di gunung-gunung. Kalau kita sering baca hizib, tentu kita berpikir selama ini kita sehat dan apa mergo maca hizib sehingga gunung-gunung gak mati, santet gak mati. Tapi itu melukai tauhid. Pertanyaannya adalah, kowe nganti urip saiki rata-rata orang jadi kiai kan umur 30 tahun utawa 40 tahun. Berarti ada masa 30 tahun, 40 tahun di mana Anda tanpa hizib itu toh sudah sehat. Berarti kowe ora kena santet, ora kena gunung-gunung krana Allah ta krana hizib itu. Krana Allah kan? Kenapa saiki ketemu tuwa bareng kowe di hizib malah tauhid merusak. Saiki nek selamat dari krana maca napa? Hizib. Nggih betul. Joko di hizib kan malah keyakinan bahwa saiki selamat krana duwe napa? Padahal berpuluh-puluh tahun zaman kita urung duwe hizib ya wis napa? Selamat. Malah mboten kula waca. Lah bareng kula mboten kula waca niki kan kula dikandani iki tuwa. Hak kowe nyai nyaran ning omah. Mbok maca-maca hizib. Wah ibu saya itu sudah nangis ini kisah nyata. Walhasil buat tenan orang mencari uang, kalau nu rapati rasa-rasane uang, orang kalau cara pangeran tuh, kalau nu biasa hubungan dengan pangeran. Walhasil dari uang-uang niku rame-rame sesuk Gus niki wonten dom ternyata. Aku lagi ngomong ngeten. Ini kisah nyata. Dom iku jupuk, tapi ora usah maca bismillah haram ge maca bismillah, mari dase gede. Tapi murang ra mandi. Lha ibu saya itu nangis kon golek ilmu-ilmu tuwa. Ya ora apa-apa mbok tangisi, misale papa aku wis mati to. Nah ini cerita ya, betapa memang kita ini ada masa-masa tauhid kita ini diuji. Sebab itu misalnya dalihnya orang yang jadi lonte, jadi WT atau jadi koruptor. Aku nak orang ini ramangan. Uang sah jadi lonte, itu kan umur 17 sampai 20 tahun. Berarti ada masa di mana tanpa kelonteannya juga sudah mangan dan juga untuk rezeki. Loh kenapa setelah sekarang lonte jadi profesi mengatakan tanpa ini tidak punya rezeki? Begitu juga apa jadi ustaz, jadi kiai. Kita ini berpuluh-puluh tahun mondok. Ya duwe rezeki ya iso seneng. Tapi sak usai kowe seneng proposal, marang ini ramangan. Lu zaman iku kowe mangan kopo, paham ya? Ini melukai tauhid, melukai napa?